No tere jälle siis. Ma olen juuksuris käinud, sest meil on siin 2 päeva lihtsalt mingi räme soojad ilmad olnud, siis võib natuke juukseid maha ajada ja külmetada. Täna on esmaspäev, eile oli pühapäev, me käisime jalutamas, Birgit käis tööle, siis läksime kõik koos jalutama. Mingi 16 kraadi tuli lihtsalt täiesti lampi. Ülimõnus oli täna esmaspäeval ka mingi 15 kraadi, no mõnus, täiesti hea ilm, aga jah, alustame sellest, et ma filmisin ka seal natuke, ma ei rääki midagi, aga lihtsalt vaatame need klipid ära, kus me käisime, mandariine nägime, siis ma nägin esimest korda vist siin Hispaanias bambusepuid, mida ma ei filmin nüüd, aga need olid olemas seal, et siin on bambusid ka. Mandariinid olid toored veel kahjuks, kuskilt ma neid kätte ei saanud. Sidronipuid, põõsaid, need on vist ikka puud, mitte põõsad, ma arvan, ma ei tea. Suured puud on nad. Neid oli seal ja ega rohkem ei olnudki vist. Igatahes sai jalutatud, nauditud ilma ja Via Viciosa, oligi vist, jah, Via Viciosas käisime selles seal. Ja siis käisime lõpus veel kohvikus. Ühest tahtsin minna ühte kohvikusse ennem, mis oli Casa Aurelia, sest Aurelia maja ju, meil on ka Aureliakene väike, tahtsime tema sinna minna sööma. Netis on kirjas, mitte sööma, vaid istuma kohvi ja kakaod võtma ja niisama, sest et see on ju, see oli kirjas, et see on avatud, jõudsime sinna kinni, et üle lask. Ja pärast läksime siis kuskile mujale, mis meile tee peale jäi, kui me autos tagasi jalutasime ja seal oli siis Hobune tuli ka restorani sööma. Ma nüüd ei mäleta, kas ma filmisin seda või ei filminud. Äkki ma ei filminudki. Igatahes seal kus kohvi ja kakaod jõime, seal oli Hobune ka. Ma vist unustasingi filmida. Või mul oli tegelikult see aku ka tühjaks täiesti niimoodi, et mubla lülitus välja mingi hetk ja ma ei saanudki lõpuni kõike filmida. Aga jah, vaatame need klipid ära ja siis räägime edasi midagi huvitavat. Seestpoolt kahvi kaitse ja oli vaadata nüüd sisse saadud suure külma. Ikka on kuiva. Kuidas on suure külma? Ma hoian keiki kokku. Vaata, lehmad ka lähevad. Eesul kutsus, lehmad lähevad. See ma pean. Teisi opsumine, kui meil on pikk teha. Vaata, kui nüüd on valge kivi. Isi teeb ise. Vaata, kui lahe ilusus seal üleval. On jahedam, tunned?
nii, matkal käidud nagu naksti. Mis ma nüüd räägin siis? Mõndasid kommentaare võib rääkida, võib-olla on huvitav siin. Küsiti, et kuidas mul garaažiotsingud lähevad asjad. Need endiselt käivad iga päev. Ma siin kord nädalas ikka, kui kuskil tuleme töölt tagasi Birgitiga, siis ma teen meie küla peal tiiru peale ja kõrvalkülades, kus ma tean, et või noh, kõrvalkülades eemal veel, kus on siuksed tööstuspiirkonnad ja siis ma tiirutan selle autoga läbi ja vaatan, kuhu on tekkinud või kas on tekkinud mingeid silte, et seda pindasid on üürida seal. Et võiks ja kuskile ligidale saada mingisuguse pinna. Tahaks tegelikult linna sisse saada, sest et ma arvan, et siis on kergem klient hakata saama, sest nad näevad, et elu käib seal, mingeid mootorrattaid remonditakse ja see suust suhu liikumine, jutu liikumine hakkab siin palju kiiremini liikuma. Et siin on hästi suur see teema, et inimesed räägivad ja räägivad ja räägivad, niimoodi läheb jutt liikvele. Ja jah, siin on tegelikult igatahes, kohe räägime teist asjad. Homme on siis 12. vist või homme on 13. jaanuar, siis on meil siin linnavalitsuses arhitektiga kokkusaamine ja me läheme uurime ühte vana mööblipoodi, kas selle saab teha töökojaks ümber. Tegelikult oli see viimati oli mingi tattoo shop seal oli tatoveeringu või tattoo shop vist ongi, seal oli kirjas. Igatahes, jah, seal on 3 suurt akent on tiuksed ja ühe akna saab ära võtta, millest saab siis teha sissesõidukse, aga ruumi on ka seal mingi 80 ruutu, 100 ruutu on, kuulutuses 100 ja see maakler ütles 80, ma ei tea, aga suur, tundub või siuke idekas tsiklite tegemiseks. Ja siis homme lähme räägime ja vaata, mis ta räägib, äkki ta teab mingeid hindasid, üldse kas seal saab teha ja äkki ta oskab öelda, palju see tegemine, nullist tegemine maksta võib, sest seal on kindlasti heliisolatsioon vaja teha, siis on seal vaja teha ventilatsioon ja tuleohutus, et siuksed asjad, see kõik maksab rämedalt kindlasti, võib-olla elekter, ma ei tea, et jah, peab vaatama ja uurima. Ja siis tegelikult tuli nüüd Hihoni ka üks töökoda, see on suurem juba, see on mingi 240 ruutu, 180 äkki oli tööpind ja siis 60 ruutu on seal mingid nii-öelda kontoriruumina vist või ma ei mäleta mis. Ja see on, arvel on ta töökojana, et sinna ma saaks teha töökoja. Aga ta on, ta on mingi pool tundi sõitusid, 30 või 40 kilti, 30 minti ja ta on tööstuspiirkonnas. Ma kardan, et seal on raske hakata sõna levitama või töökoja juttu levitama, et seal käib mingi teema. Et see ei ole mu esimene valik, aga ma arvan, et kui homme öeldakse, et seda ei saa teha, ei lubata, et on võib-olla linna keskel liiga või ükskõik mida, kuigi sealt samas on mingi 500 meetrit kilomeetri eemal on autotöökoda, mis maakler ütles, et on alles hiljuti tehtud sinna paar aastat tagasi, et äkki saab, aga oleneb hinnast. Ja ta võiks olla töökoda juba niimoodi, et garaaž või tööruum, kus oleks auto sissesõiduks ja asjad, aga see on äripind põhimõtteliselt, et ma teeks äripinnast siis selle, et see on natuke jama, ma ei tea, mis põrand seal, ma ei mäleta, mis põrand oli. Et jah, siuksed teemad, et vaatab. Et mingid asjad siin toimuvad, aga kuidas ja mis, ma ei tea. Ja siis veel, see rollu, mis ära läks, paljud ütlesid, et oleks võinud kompressiooni mõõta, et kas äkki on mootor õre või siis jah, ma oleks võinud seda mõõta, kui küünal maas oli, ma ei tea, miks ma seda ei teinud. Et tegelikult saaks niimoodi teada ju, kas kui külmalt ja soojalt ära mõõta, kui on väga suur erinevus, siis võib olla ka lihtsalt, et klapp on üks lahti. Et ma olen nüüd natuke uurinud ka neil ühesilindrilistel või üldse, ma ei tea, kas sellel mootoril või üldse ühesilindrilistel on see teema, et klapi need vahed lähevad liiga kinni ja ta võib täiesti nulli minna ja hoidagi lahti endale ühte klappi siis käivituse ajal. Pärast kui soojamaks läheb, siis asjad natukene liiguvad seal ja siis ta surub või tihendab end paremini ära ja siis ei ole seda käivitusprobleemi. Et ma natuke vaatasin spetsiaalselt selle ratta kohta ka, siis ongi
väga tihti on, et neil ongi mingid klapid on täiesti kinni jäänud, nulli see vahe läinud siis. Et see võib olla ja ma ütlesin talle, et davai, tule tagasi, ma teen sulle tasuta siis kompressiooni mõõtmise ja siis vaatame, mõtleme edasi, et kui on nüüd suured erinevused, siis äkki teeks klapid. Aga jah, mul oli mõttes tegelikult talle ka klapi vaheregull juba varem pakkuda, aga kuna ta ütles, ta ei taha palju raisata, siis ma kardan, et isegi kui on suured erinevused, võib-olla ta ei taha seda tööd teha. Sest et 100% ma ei tea ju, võib-olla on lihtsalt hõre ja ei ole sellest midagi kasu. Siis on ju see raha raiskamine, siis seal tuleb terve tagumine ots laiali võtta, iste pealt ära. Et istet kätte saada, on vaja kõik kondlid ümbert ära võtta. Sest ma tahtsin ennem istet ära võtta, ma ei saanud seda kätte normaalselt. Et see on, seal võtab see lammutamine juba nii palju aega. Ja jah, ega rohkem ei olegi, ma pean siis klapid ka, või need seibid, klapiseibid tellima, sest mul ei ole seda mõõtu 9,48 on, et mul on vist 7,48 ja 10 ja jep, need mul on, sest et Kawasakil on 7,48 ja kui ma Husqvarnat tegin, selle oli 10 minu meelest, et siis ma pean ühe komplekti tellima. Vot, aga ega rohkem midagi ei ole, siin mitte midagi rohkem toimunud ei ole, ma ei ole sõnumit endiselt saanud, et need et Yamaha dokid valmis oleks ja klient ka ei ole öelnud veel, eks ta ootab siin natuke, millal järgi tulla, et ta vist veel nii kiiret ei ole. Varsti võiks tulla. Ja siis selle jupid vist jõuavad. Ma tellisin, 6. jaanuaril nüüd katkestasin ära või refundisin oma jupid kõik, mis ma tellisin AliExpressist. Ja tellisin uuesti siis kohe samal päeval, sest et siis ma sain enamus raha tagasi juba. Ja nüüd on täna 11.12. Eile tuli sõnum Amazonilt, et nemad võtavad mu AliExpressi paki peale, juba on võtnud ja see liigub siia poole Hollandist. Et siis jõuab siis pido asjad ka, aga ma arvan, ma käin selles pidoga ära ülevaatusel, sest et sellega on kindlam minna. Siis ei teki 2 aasta pärast vaatab. Ei, tegelikult mul on plaanis, võib-olla ma proovin selle historikuks teha ja siis on 4 aastat ülevaatus, et siis on veel parem ja siis on juba suva, mis toimub. Et 4 aastaga ma jõuan seda korra siin pido tagasi vahetada, kui see ratas mul üldse enam on siis. Vot, aga jah, ma ei tea, millal sellega tegeleb. Tahaks juba küll sõitu minna ja proovida seda, et ma arvan, sellega võiks kõva sõita. Sest et ma ei viitsi tegelikult Hondaga sõita, see Honda isteasend ei ole mulle nii mugav, et ta kutsub mind sõitma või see paigi, mulle ei meeldi lihtsalt isteasend, mulle meeldib sirgelt istuda ja Honda ei kutsu mind sellepärast väga sõitma, sellepärast ma nii vähe sõitnud olengi siin. Et saaks natuke sirgema asendiga sõita, võib-olla läheks rohkem sõitma ka. Ja mis veel? Rohkem ei olegi midagi, tegelikult oli, aga mul läks meelest ära. Vaata mida, sellest ei tahtnud midagi vist rääkida. Ei tea, igatahes praegu siis lõpetame ära ja ma mõtlen, mida ma rääkida tahtsin. Jälle uus päev kätte jõudnud, tulime Avileesi, Birgit tuli tööle, taga on äge vaade, siuke ranna ääres oleme praegu, siuke udune. Ja käisime seal omavalitsuses või vallavalitsuses, täna linnavalitsuses. Ja siit läheb tee, aga sinna me ei lähe, see on kinni praegu. Ja uurisime siis selle töökoja kohta, või see ei ole töökoda, see on siis vana mööblipood ja tattoo shop ja mis iganes see on olnud viimati. Ja põhimõtteliselt võib sinna töökoda teha, tema ütles seal, et kõik on hästi, kuna kui seal on mingid asjad on ju, millal võib, millal ei või, et töökoda teha, kus remondid ja mis on siis nii-öelda kahjulik, mis teeb müra ja õli ja mustust ja ärke, siis seal vähemalt vist selles kohas ei tohi üle 150 ruudu töökod olla. Mul on 105 ruutu pindala ja oleks siis mul lihtsalt mingi müügisalongu asi, siis võiks olla kuni 300 ruutu, et mingid siuksed asjad siis, mille järgi saab sinna antakse luba. Ja eks seal kindlasti ole veel midagi, aga põhimõtteliselt meil ei öeldud.
ja ütles, et võib teha. Nüüd järgmisena ongi see, et me peame otsima tehnilise inseneri, kes tuleb siis vaatab üle, kas asjad sobivad seal, kuidas seal on, mis seal teha vaja on. Tema ise arvas, et heliisolatsiooni teha äkki ei ole vaja, et noh, äkki sellega pääseb, aga seda ütleb kõik see tehniline insener lõpuks meile. Ja noh, siis kõik need, kas kuidas ventilatsioon teha, elekter, kas on vaja teha ja siuksed asjad ja siis äkki saab teada enam-vähem hinnad ka, et kas seda on üldse mõtet hakata tegema. Et praegu ongi siis see, et on vaja leida nüüd see tehniline insener, kes meil tuleks vaataks. Anti meile paberid, kui ta need paberid ära täidab, siis tegelikult me võime need paberid viia juba siin omavalitsusse või linnavalitsusse ja siis on tegelikult veel mingi paberid vaja, aga neid võib hiljem viia. Ehk siis mingid tehtud tööd ja paberid, et seal on nüüd elekter asjad tehtud. Aga noh, väidetavalt saab juba siis tööle hakata, kui on tehniline insener meile loa andnud. Aga ja hiljem järgi viia. Ütles ka, et noh, võib-olla tullakse kontrollima, võib-olla ei tulda. Aga kehakeel ja see hoiak jätsid siukse mulje, et kes ikka viitsib tulla, nagu nii kunagi ei kontrollita. Et noh, aga ära tahaks teha. Noh, see ongi nüüd see, et kui palju see maksab ja kõik siuksed asjad, kas üldse tasub ära. Vot, aga midagi jälle toimub. Mingid asjad, vähemalt sai teada huvitavat asjad, on võimalik teha. Nüüd ongi vaja hakata mõtlema, uurima, et kuidas ja mis ja kui palju ja kes vaatab ja kõik, noh, tegutsemist on, eks vaikselt saab kursis hoida. Vot, aga vaatame. Võiks nagu kaamera osata fokusseerida ka ilusti, siis oleks nagu parem pilt. Nüüd vist sai siuke nagu mingi mahajäetud linn või siuke huvitav näeb välja siin siukse valguse käes. Ja jalutuskäik tehtud, päris äge oli, selles mõttes
lõpus läks taevas ka nagu eriti vingeks, siukseks hästi tumedaks. Meie vihma ei saanud, jõudsime autost tagasi ennem ja ma arvan, mingi 10 minti olime autos olnud ja siis hakkas sadama ka. Mitte väga hullult, aga midagi ikka tuli. Et jah, siuke huvitav jalutuskäik, polnud selles sinna poole kunagi varem liikunud ja nüüd olid siis lastel tõuks ja ratas kaasas, siis oli natuke parem. Daniel, see ratas, mis me ossime, sellel on taga rehv katki, ma ossin küll paranduskomplekti, aga ma pole jõudnud seda siseloffi veel parandada. Et peab vaatama, et siis ta sõitis oma väikse rattaga. Jah, lõpus oli siuke halvem tee, kus ei saanud siis Aurelia sõita, aga siis ta tatsas ja jõudsime ranna äärde, siis seal liiva sees nagunii väga sõitmist polnud. Vot, aga mis toimub? Vaatame, mis siin huvitavat on. Lõpuks jõudis mu Spido kohale, ma tegin siis refundi, sain raha tagasi endal eelmise tellimuse eest, kõikide asjade eest ja tellisin uuesti, nüüd tuli mingi alla nädala ajaga kohale äkki, midagi sellist. Et eelmine kord vist oligi, no siin on terve kotitäis asju, mis ma tellisin, et ju siis midagi jäi tulemata või no midagi ei saadud saata või ma ei kujuta ette, igatahes enamus samad asjad tellisin. Ja natuke uurisin ka juba siin, ma ei hakka seda kohe külge panema, aga põhimõtteliselt mul on ainult seda pistikut vaja siit ka ainult mõnda asja. Ma neid veel ei uurinudki, mis asjad need siin on lahtised. See on käikude jaoks, see on siis Spido kiiruse jaoks magnetiga ja siit on siis paari seda vaja pöörete jaoks. Key-switch on vaja, ma arvan, sellega äkki saab siis, läheb süüde sisse äkki, ma ei tea täpselt. Ma ei tea, kas ma saan mõlemad pooled siin vasaku ja parema suunatule tööle või mitte, sest praegu minu meelest tuleb ta võib-olla ei tule ka mõlemalt eraldi, vist tuleb ikkagi vool ja paneb ühte põlema. Jah, nii et saab äkki mõlemad need tööle. Siis on kaugtuli, kell, see on lihtsalt pluss juhe või 12 volti, kütust ei näita ja miinus. Ja siin rohkem ei olegi. Ja siin on siis, nagu ma ütlesin, on käikude see ja ma ei tea, mis asi see on. Need ongi need ju. Jah, lilla ja põhimõtteliselt salljuhe on 6. käigu jaoks roheline valgega on siis mille jaoks veetemperatuuri signaal ja teine pruun on siis backlight control ehk põhimõtteliselt kui ma ei tea, ma sellest täpselt aru ei saa, et kui tuleb, no siia tuleb vool peale, kui see backlight läheb tööle, siis on see eledus taustavalgus 100% 30 peale ehk siis äkki ma ei tea, mis hetkel ta muudab, kas siis, tuled on ju kogu aeg sees. Ma ei oska öelda. Eks keegi targem annab mulle kohe varsti, või kommenteerib, mis see täpselt, kuidas see töötab. Et ma eeldan, et see on see, et kui ma öösel sõidan, et siis läheb see heledus tumedamaks, aga mis hetkel ta reageerib sellele, et ma ei tea. Ma ei oska öelda. Autodel ju lööb, kui tuled sisse paned, siis ta lööb. Ei löö ka. Ma ei tea, ma ei viitsi mõelda praegu. Et midagi keerust siin ei ole. Siuke ta on. Lähen vaatame, võrdleme siis suuruse ka ära. Nii pidi ta käib siia. Et enam-vähem on sama suur siin ja kuidagi majutame ära ta. Paneme seda, proovime äkki paneme siis selle platte, mis ma siia tegin. Äkki ei pane, eks saab mõelda, vaadata, et kuidagi siia peale ta panna, alla auk sisse teha, kui saab juhtme siit alt läbi ajada ja siis kuidagi ta siin peal hakkab olema. Eks näis. Siis on mul, eile tuli Rieiu tagasi, võtame karpa maha, paneme siia tihendid, uued need seibid, vist oli ühte seibi vaja, aga 2 tihendit äkki kuidagi niimoodi, ma ei mäleta, et vaatame, võtame karpa maha, loodame, et saab paremaks, kuigi ta ütles, et nüüd et ta töötab suht hästi, on ratas tööle hakanud. Ma ei tea, praegu panin tööle, käima läheb väga hästi, pööret hoiab, ma ei väga soojaks hakanud laskma, aga ennem ma ei täpselt ei mäletagi, mis teema sellega oli, et kas
ma ei mäleta enam, mis me rääkisime ka eile, aga mul läks juba meelest ära. Põhimõtteliselt, kui mootor soe on, siis ei ole seda õiget pöördekohta, pöörd on liiga kõrged, keskmist ala ei ole, või seda ideaalset ala, et pöörded oleksid 1500 peal. Ma ei näe neid, palju seal on, siis seal näitab lihtsalt neid väikseid ruudukesi, aga ei olnud seda head kohta, kas on liiga madal ja sureb ära või on liiga kõrge ja töötab. Ka vahepealset head ei ole. Ja ta vist oligi probleem, et ta ei läinud tööle hästi, et pöörded äkki ei jäänud tööle või ma ei mäleta enam, et ei saanud piisavalt õhku, siis midagi oli. Aga praegu panin tööle, toores töötab ideaalselt, kõik asjad nagu jumal hea. Ma ei tea, et võtame karpa maha, teeme need asjad ära, mis ma tean, et saab teha. Ja siis vaatab edasi. Siis ma lasen tal soojaks käia ja siis mõtleme, et praegu jah, tööle läheb hästi. Kui ma saan siin ühe käega, ega vist ei saa, sest ma ei saa toorest. Toores on siuke. No. Niimoodi nagu töötab, et praegu on ta täiesti külm, võiks ju natuke rohkem põhja ja vaikselt ootame. Niimoodi nagu võiks tegelikult olla rohkem, natuke kõrgemal käia ka, aga väga põhja. Tuleb. Natuke on, jah. Ei ole kõige parem, aga nii hullu pole. Ikka sureb ära. Põhimõtteliselt, ma ei tea. Peabki, ta vist ei taha niisama ilma tooreta üldse käia, kuigi ta tegelikult ei käi ka. Külmalt ei käi üldse, aga see ongi natuke loll süsteem, et sa pead lihtsalt peal hoidma seda ja passima. Et ma ei tea. Vahet ei ole. Võtame karpa maha, vahetame tihendid ära, siis hakkame timmima jälle. Miks ta tööle ei jää? Mul on kraan kinni, ma panin kraani kinni. Ise loll. Et jah. Vot. Ma hakkan tööle. Mida ma jauran siin? Vaatame natuke peale ka. Siin karpa maas. Ega palju vaadata pole. Mõlemad nõelad väljas või kruvid õigemini. Ja vana seib ja vanad tihendid. Need siis lähevad uued. Panen kõik uued. Ühte seibi polki, et saavad nüüd siis mõlevad seibid külge ja tihendid. Paneme külge, vaatame, kas midagi muutub. Vaevalt ma kohe aru saan. Võib-olla ei muutu üldse midagi, sest ma ei tea. Siin üks tihend on haiget ka saanud natukene katkine. Eks näis, palju sellest siin reaalselt kasu on. Tunduvad nii väiksed asjad, et väga suurt lootust ma ei pane siin, aga kunagi ei tea. Ma ei tea, pill on vist valmis. Panin jupid külge algul, ma ei tea, ta nagu läks paremaks, aga ma ei tea, veits nagu on, vaatame, ma ei taha tegelikult siin sees seda käima panna, aga pöörded tulevad paremini alla. Ma veel timmisin karpat eraldi ja värki, ennem jäid nad väga nagu kõrgele või natuke gaasi anda, siis ei jäidki peale. Aga praegu gaasiga mängida, siis tulevad paremini alla. Ennem oli see, et hästi natukene oli vaja gaasi anda ja nad ei tulnud alla enam, jäid sinna kuskile kinni. Aga praegu nad võiks tulla kiiremini, aga nagu näha, nad jäävad kuskil ikka vahepeal ootele, aga nad tulevad alla lõpuks tagasi. Ma ei tea. Veits ideaalne ei ole, aga ma ei tea, lisaõhku ta ei saa, lasen breiki igale poole, ei muutu pöörded mitte midagi, kõik on nagu hea, see sisselaske muff, sinna lasen mõlemalt poolt breiki peale, kõik korras, pöörded suts ka ei muutu, et ma ei tea, praegu on see, et seal on gaasi liuguril või slaideril, ma ei tea, kuidas eesti keeles see õige sõna on, gaasi see liugur, mis seal üles alla käib, gaasiklapp nii öelda. Sellel on ikkagi, mis ma olen kogu aeg mõelnud, tal on väike auguke sisse kulunud ja süvend siis või niimoodi, et
ma vaatasin nüüd selle endoskoobiga ka sisse, ta nagu mingi hetk jääb veits kinni, et ta ei taha liikuda hästi. Võib-olla on selles asi, ma ei saa lihvida seda, sest ma proovisin natukene, aga kuna see on natukene nagu nii koonuses terve see, või noh, tal on natuke lohk sees, ma ei saa seda otse lihvida sealt, siis ma lihvin ta täitsa siledaks, aga ta on natuke kergelt kausjas ja ma igaks juhuks ei hakka seda siledaks lihvima, pärast on veel hullem. Aga jah, seal on näha, kus on väike auguke sisse süvend kulunud lihtsalt. Sellest võib-olla mitte, aga noh, kuna nagu nii pöörded ka nii palju mängivad, et nad ei taha nii kergelt alla tulla, siis ma ei tea. Aga noh, ma arvan, me lähme mingi aeg koos sõitma, ma võtan omal tööriistad kaasa. Noh, tegelikult on ainult lapikud kruikeerad, mis mul karpa tuunimiseks vaja on või timmimiseks. Siuke lapik, zoomime sisse, täiesti tavaline väike lapik ja tegin endale siukse, lõikasin ühe selle katki, mis mul siin üle oli, noh, kas just üle, aga ma panen kokku siin, et okei, ma ei saa seda kokku. Igatahes tavaline lapik ja siis on lihtsalt siuke juurde pandud, et ma saaks seda keerata seal paremini, kuna mul see, mis mul on, ma vist olen näidanud seda tegelikult ka juba eelnevates osades, kui ma seda timmisin, siis see ots on liiga lai ja ma ei saa seda keerata, et lihtsalt ei ole ruumi, et timmida seda normaalselt, siis ma näpuga seal vaikselt timmin. Vot, aga ma ütlesin, et motikas on valmis, tuleb järgi, ma ei tea, kas täna enam tuleb, kell on siin 8:03. Aga jah, ma ei hakka vist mingit rahagi selle eest võtma, sest panin uued tihendid ja vaatab, võib-olla mingi 20 võtan maks. Noh, aega läks, mingi tunnike kindlasti, aga kuna reaalselt mingit erilist noh, ta on parem, aga ma ei ole rahul ja ma ei taha nagu mingit väga palju raha küsida, sest et kui asja ideaalseks ei saa, mille eest ma küsin. Aega ma küll raiskan, aga pole hullu. Vähemalt jääb, noh, sõna saab liikuma ja kui jätan hea mulje nii-öelda kliendile, siis on natukene ikka hea, et saaksin tööd juurde, oleks idekas. Vot, aga praegu ega mul rohkem midagi rääkida ei olegi. Ma ei hakka täna rohkem midagi tegema ka, ma ei viitsi. Ja jah, vot, peab taga sõitma minema. Ta siin just eile käis, siis rääkisin mingi tunnikese, kaksin juttu ka. Ja käis seal samas kohas, kus me kunagi käisime selle teise eestlasega. Ja kus kui ma autoga tahtsin minna, siis tuli pargivaht või see maa-ala vaht või kes iganes see on, Ranger seal, ütles meile, et me ei või üldse sinna sõitagi. Ja ma rääkisin talle ka seda, et ütles, et seal ei ole kuskil märki, see pargivaht ütles ka, et parklas on märk kuskil peidus, sõitsime tagasi eelmine kord autoga, vaatasime, mitte kuskil pole, noh, Birgiti ja lastega olime siis, ja ei ole märki, mitte kuskil, ja eile see tüüp ütles ka, et seal ei olegi, et see kuskil kaugemalt tuleb see märk, kuhu ei või sõita edasi, et see on siis neile mõeldud, kellel on seal maalapid ja talumehed ja asjad, aga meil seal mingit märki ei ole, nii et vot, eks ta viib mind siin ägedates kohtadesse ja vaatab. Aga davai praegu, mõtleme edasi, mis teeme. Eks ma hakkan mingi aeg seda spido külge toppima, aga vaatab, millal. Täna on neljapäev, homme on reed, vaatab, kuidas aeg läheb, ei tea. Uus päev, uus hommik. Panin Rieiu tööle ja läks ideaalselt. Nii hästi läheb tööle. Jah, ega siin midagi olegi. Toorest peale hoida, laseb soojaks käia ja ongi hea. Ja sellega on siis korras põhimõtteliselt, et jah, soojalt on veel natukene mitte ideaalne, aga ma ei saa lihtsalt seda paremaks, eks peabki timmima siis, kui sõitmas käib ja võib-olla ongi siis ikkagi selles gaasi slaideris asi, et ei saa seda, kuna ta jääb sinna mingi hetk kinni see klapp ja ta ei liigu enam, noh, ta ei liigu mingi koha peal, ta ei liigu hästi. Vot, ja siis ma eile uurisin korra seda, kui ma siin seletasin, et mis asi see Blacklighti kontroll on. Et see ei tunnu mulle lihtsalt loogiline see hetk eile, et noh, kui ta saab 12 volti peale ja siis läheb see taustavalgus 100% 30%-le. Sest et noh, tsikliga on see ju mõeldud ikkagi, et sul kogu aeg tuled põlevad.
kui ma öösel sõidan, on mul ju nagunii tuled peal, et see, noh, see on vist mõeldud nii, et kuskil riikides võib-olla sõidetakse ilma tuledeta, siin ma ei pea ka tegelikult tulesid sees hoidma päeval ja õhtuks panen on ju sisse, et tuled ei ole kohustuslikud, aga tsiklisõidul ju enda turvalisuse nimel või jaoks on kogu aeg tuled sees. Osad sõidad isegi kaugtuledega kogu aeg. Et jah, see ongi see teema siis. Et mul on praegu plaan. Algul ma võib-olla ei ühenda seda üldse ära, kui ma nüüd seda Speedo hakkan külge panema ja hiljem ostan siia lihtsalt siis valgussensori, mingi odava Hiinast jälle. Et mis siis ongi, kui pimedaks läheb, siis ta ise automaatselt reageerib ja laseb 12 volti peale sinna ja siis tõmbab voolu või noh, valguse maha. Et see on kõige kergem, ma vaatasin ka see mingi paar euri maksab see sensor. Ja mis veel? Ma sain nüüd sellelt tehniliselt insenerilt kirja. Põhimõtteliselt ütles palju projektid, asjad maksavad. Projekt maksab 1800 euri pluss käive. Ehk siis ta teeb kõik vajalikku ära, et töömehed peale saaksid tulla ja need vastavad asjad ära teha siis. Ja hiljem siis veel 880 pluss käive on see, et tema vaatab nüüd üle ja annab kõik allkirjad ja ütleb, et tehtud, korras, valmis töö tegemiseks. Et hinnad on päris räiged, aga praegu ongi see, et ma kirjutasin talle uuesti, küsin, kas ta tuleb koha peale vaatama ka, et vaataks üle ja ütleks mulle ära, mis kindlalt teha vaja on, et mida ta näeb seal juba silmaga ära, et need, noh, äkki elekter vaja teha või no ventilatsioon või tuleohutus, kõik siuksed asjad. Et siis ma saan hakata uurima, mis, noh, hakata hinnapakkumisse küsima, et teada palju see kogu teema üldse maksma võib minna. Võib-olla läheb see nii julmeks, et mul ei olegi mõtet seda teha üldse. Aga jah, vot, praegu on siuke plaan. Ütles ka, et see 60 euri siis pärast, kui läheb projekti tegemiseks, siis ta võtab lihtsalt lõppsummast maha selle. Aga vot, esmaspäeval helistab nüüd talle, see nädal pidi tal kiire olema. Esmaspäeval helistab, võtame ühendust ja siis lepime kokku aja, millal ta tuleb vaatama. Ja eks me lähme esmaspäeval siis maakleri juurde ka, ütleme, et millal sul aeg on, et millal võib vaatama tulla. Ja siis niimoodi koordineerime ära selle ja vaatame, mis saab. Äkki saab asja, äkki ei saa, eks näis. Aga mida ma teen? Daniel Ratast teen. Võtan siis tal selle, kui ta koolis on, siis ma teen praegu ära selle. Vaatame, kas annab seda parandada või on midagi nii katki läinud, et ei anna enam remontida. Aga teeme natukene jalgratta remonti siis. Polegi kunagi jalgrattal tagumist ratastist alt võtnud, aga noh, ega siin midagi keerulist ei ole. 2 bolti otsast mutrit õigemini lahti, käiguvahetaja ka lahti. Võib-olla saab kuidagi mingi trikiga muud moodi ka, aga siin ei saa, mina ei saanud vähemalt. Tegin 1 boldi lahti, tuli käiguvahetaja sealt küljest lahti, pigem vist peab tulema. Ref on ka maas juba, ega siin midagi erilist polegi, pritsisin vett täis, ta on läbi märg ja siin, see on nii väike auk, et pidin siia märke peale panema, sest muidu ma ei leiaks seda üles, kus see on. Ja nüüd on kuskil mul siin asjade all kindlasti komplekt. Ma pole isegi tegelikult kunagi jalgratta refi parandanud, nii et eks ma parandan selle ära, midagi keerulisse olla ei tohiks. Uus see peale lihtsalt ja ongi ref korras jälle, kuskil mujalt õnneks ei leki, et ainuke koht. Aga teeme korda ja saab jälle rattaga sõita. Ja ongi ratas koos. Mis ma siin ikka räägin? Oleks võinud tegelikult protsessi näidata, aga sai liiga kiirelt kokku. Põhimõtteliselt võtsin siit selle kareda lappi, sobib, ma arvan, ka mingi suvaline see, noh, liivapaber. Et siin on lihtsalt siuke natukene siuksed munakesed püsti teravad kergelt, et sai ära lihvida või noh, karedamaks tehtud. Siis see peale, vaatasin mingi videoga ära, põhimõtteliselt seda siis peab panema suurema koguse või suurema ala, kui on see kleeps ise või see parandusjunn, siis tuleb, laseb natuke aega seista sellel mingi minutikese, siit alt foolium ära ja siis peal on veel mingisugune kaitsekile ja mina seda kaitsekile pärast enam kätte ei saanud, mul hakkas koos selle teibiga või sellega tulema selle paranduslapiga, aga videos ta mainis ka, et kui see ei tule ära, siis võib see peale jääda, et see on suva, et ta on isegi jätnud, kui ei tule hästi. Ja
siis hoidsin veel minutikese näpuga peal, hoidsin pinget peal ja läkski kokku tagasi. Ja siin ratta küljes oli see poolt mutter lahti, teiselt poolt mutter lahti, siit see lahti, siis sai käiguvahetaja kätte. Tagasi pannes lasin siit ülevalt ka pidurid lahti. Maha tuli kergelt, sest rehv oli tühi. See on hästi kerge, selle põhimõtteliselt kokku suruda näppude vahel ja siis tuleb see trossid vahelt ära. Ega rohkem ei olegi, tehtud saigi. Loomulikult õlitasin uuesti ketti ära, et kett oleks hea tagapidurit timmisin veits, sest et ei tööd pidurdanud, väga põhjast võttis. Nüüd on ratas jälle valmis. Ja ma ei tea, mis ma teen. Äkki ma hakkan nüüd seda tegema, ma natuke mõtlen, paneks selle, võiks just pido külge proovida, vaadata, mis ta seal küljest teeb. Aga jah, vaatab, võib-olla tõesti. Sai siin tehtud nüüd natukene Suzukit siis. Paneme, kas me süüte sisse saame siit tagant. Nii. Kõik vool tuleb sisse. Paneme, mis me teeme? Paneme kaugtule põlema. Kaugtuli läheb põlema ja vilgutab. Vasak suunatuli. Näitab. Parem suunatuli. Näitab. Pöörded ka töötavad, kütust nii vähe, et mul ei jää ratas tööle, aga ma nägin, et pöörded hakkasid tööle. Nüüd on veel, mis ma tassingi nüüd? Neutraaliga mingi teema. Neutraal on õigesti ühendatud, ma tean, sest et ma näen vana selle pealt, kuhu läheb juhe neutraali jaoks. Aga kui ma neutraali nüüd käigu sisse panen, käik on sees ja kui ma nüüd välja võtan, see ei tule enam tagasi. Ma ei tea, mis siin toimub. Et miks ta seda ära ei tunne, ma seda ei tea. Ja mis veel, praegu ongi see, et mul on siia vaja 12 volti pidev vedada, siis jääb kell ka kogu aeg õigeks. Et seda ma vaatan, kas ma vean, ma tõin juhtme küll ära, tõin juhtme siia, et saaks otse vedada. Aga ma vaatan, mis ma teen, kas ma vean või ei vea. Aga praegu igatahes nii palju töötab jah, et pöördeid näitab kütuse või seda läbi, kiirust pole veel külge ühendanud. See on kerge magnetiga lihtsalt lugema sinna ette kette külge või kuskile ja jah, enamasti ühendatud. Et pistikuid ei täpselt samad, nagu ma siia kord tegin juba ja saab nüüd vanas pidod kohe külge panna ja uue kiirelt. Ja siin ma jätsin, ma lõikasingi ainult siit need asjad ära, mida mul vaja oli. Ja siit siis lõikasin selle neutraali juhtme, kus on see käigu näitaja. Et ma ei tea, neutraali juhe, see on igatahes siin manuaali järgi on see on neutraal kohe esimene, aga miks ta ei näita, ma ei tea. Ma ei tea praegu, ma ei oska öelda. Aga jah, praegu nii palju töötab, on hea küll juba. Panin praegu asjad siin külge ära. Ma ei tea, natukene ikka kuidagi siuke imelik näeb välja. Liiga palju võib-olla tühja ala, võib-olla kui mustaks värvida, siis muutub pilt, aga ei tea, praegu ei tundu nagu väga ilus see värk, et ma mõtlen, aga jah, praegu on ta siin täitsa küljes igatepidi, siit ta kuskil ei tule, mul terve raam on alt lahti, aga ma panin lihtsalt selle puidu või vineeri külge ära, et praegu ongi siis see, et ma võtan kõik lahti ära, kõik on nagu, niimoodi on korras, neutraali juhet, seda ma vist rääkisin, ma ei mäleta, igatahes neutraal, jah. Kui neutraal ära panna, siis neutraal tagasi tuleb. Ei tea, mis sellega on. Natuke uurisin, ei saanud aru. Aga ma võtan kõik lahti, värvin selle plaadi mustaks, jätan kuivama ja vaatab siis, kui mustana külge saab. Kui ei sobi ikka, siis saab tükeldada ja lõigata sobivamaks äkki. Ei saanud jätta niimoodi. Tuunisin või lõikasin natuke väiksemaks. Sablooni järgi küll lõikasin, aga siit on kuidagi rohkem puudu, ju siis ikkagi asi mul keskel. Või on siin lihtsalt midagi nii palju viltu. Aga natuke joonistasin siia peale juba. Eks ma võtan maha, lõikan ta paremaks. Keskelt võiks ka natukene lihvida ilusamaks. Aga kui ma mustaks värvin, siis on nagunii parem, sest siis ei ole näha. Aga see on juba tundult parem. See näeb nagu okei välja juba. Mis nüüd? Ma ei viitsi enam midagi rohkem teha, kell on juba peaaegu 8:03. Et jah, jätab nii ja homme lõikab, tuunib, värvib ja ongi hea.
laupäev jälle kätte jõudnud. Reiu vahetas end Piaggio vastu nüüd siin, tegin kompressioonitesti, siin juba kõik tehtud, nüüd ta on juba maha jahtunud, tegin ka külmamootoriga. Tegin esimest korda ära ja 4 barri on kompressioon soojalt, aga ma lugesin ja uurisin, see ongi mingi teema, et tal on see auto dekompressioon käivitamisel, et starteril oleks kerge mootorit ringi ajada, et siis ma ei saa nagu reaalset tulemust siin kätte sellega. Ja kui külm on, siis on 3 põhimõtteliselt, 1 bar vähem. Ma ei tea, kas on nüüd siin mingi need, panin õliga ka, õliga väga ei muutu midagi, sutsaka sisse, et hästi natuke muutus kõrgemaks, aga suhteliselt vähe oli erinevust. Praegu, ega ma ei tea, ma pakun talle välja, et võime ju klapid üle vaadata, et mingid garantiid ma ei anna, et sellest nagu nüüd muutub see, et see on kõige suurem tõenäosus, sest et siin on klapid tegemata, väidetavalt, noh, ei tea, et keegi oleks teinud neid, 46 000 on äkki läbisõit, vist oli, eelmine kord sai ka kunagi äkki vaadatud, et ma ei saa loomulikult muuta, sest see on seal all peidus. Midagi, jah, 46 000 40 peal on vaja teha neid, et siis nagu aeg oleks käes. Ja neil on, nagu ma aru saan, siis ennem juba aega, ennem kui see 40 000 kätte jõuab, lähevad mingid klapid liiga kokku, äkki sisse laske klapid olid, et surub siis klappi kogu aeg lahti, et vahe ei olegi põhimõtteliselt, et need nookurid suruvad siis lihtsalt klappe alla. Ja soojalt siis ta lihtsalt istub paremini kokku. Ja jah, ega siin on natuke selles mõttes klapi regulli ei ole midagi keerulist, nagu ikka, siin on eriti mugav, siin ei ole isegi neid nukkasid vaja maha võtta või nukka, sest et seal on see, kui on vaja neid šimme vahetada, seibe seal, siis on seal mingi plastik see, mis sa ära võtad ja siis nookurid liiguvad külje peale ja saad lihtsalt vahetada ülikergelt neid õigeid simme panna. Aga terve tagumine osa, kõik mis plastik on vaja lahti võtta, põhimõtteliselt siit maalt kõik see plastik ära, see plastik, need plastikud, siit see täite ava plastik ära võtta, iste maha, istme, karp maha, tagant, kõik see maha, kõik, et siin on lammutamist on rämedalt selle jaoks, et see võtab palju aega ja siis on vaja ka klapikambriga need ihend tellida. Vot, aga rohkem ei olegi sellega, jah, ma ütlengi lihtsalt kliendile edasi, et nii on ja loomulikult läks ju see ka katki. Murdus lihtsalt pooleks, kui ma ära võtsin. Lihtsalt nii. Siis ma mõtlesin, kuidas ma selle üldse kätte saan, aga õnneks kuidagi sai seal ikka ära suht tugevalt kinni kahjuks seal. Nii et see on ka uus tellida. Õnneks ma leidsin ühe, sain KTM-i oma võtta, mis on küll Championi oma, aga tellib siia NGK oma uue. Töötab praegu, see on kõige tähtsam. Ja mis veel? Lähen vaatama. Ega midagi rohkem tegelikult ei olegi. Ma õlitasin siin vahepeal nüüd selle ära, õhufiltri panin külge juba tagasi just alles. Nüüd ma panen kokku siit külje pealt, siis on sellega hästi. Siin ma värvisin ta mingi hetk ära, et midagi ilusat pole, pintsliga pidin tegema, eks ma panen siia teise kihi veel peale, et nüüd ta vist enam-vähem juba kuiv siin, mõned tunnid siin kuivanud ja siis lükkab külge tagasi natukene, jah, siuke ta on, peidab mustana ära sinna, siis on ilus varjude mäng siin ja ei saa aru midagi. Vot, aga nii on. Põhimõtteliselt, ega ma täna midagi rohkem siin filmima ei hakka, sest et kell on palju, tegelikult ei ole kell palju, 3 saab alles, aga ma lõpetan ära. Kirjutan kliendile ära, mis seisud on ja vaatan, mis saab siis. Vot, aga davai, tšau siis!